Smile naman dyan, Matthew. Smile. Smile, baby. Yan. Oh, mami. Tira mo, smile Matthew, smile. Iyo, no. Oh, diba? Close eyes, close eyes. Yun. Close eyes lang. Oh, ito talaga niya. Hindi, naiiyak na nga ata, naiinis na ata. Oh, kuya na iyak. Oh, tapos na kami, mami. Tapos na. Be sure to watching in my video.